Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loi Mog bagile maramari ókkol ódde Mogor midiyar mazé leikké dé endilla kessú hóbor. Yar baade Rohingya koum ziín niki gumra ói giyói dé asé yar age, ítararé sóiyi rasta mazé aníbolla bóliyoré Rohingya koumor ziín bahádur nojuwan ókkolé Bangladecór mazé kucíc goijjíl. Íinoré Rohingya koumoré tabá goijjé dé, nuksan goijjé dé, aziya foijjonto Rohingya koumoré dóri loi yadde gunda ókkolóre, gunda ókkolé dóri dóri. Íinor zimmadar bidecór mazé hodún Rohingya bútore bodda bodda gunda ókkol asé dé. Ítarar babote kessú hóbor, incállah, onoráre aññí zanaiyum. Hár uggwá Rohingya koumottú fúnon sa. Aññí bidecór gunda ókkolór babote hóbor bicí hom banai, banaitó mone nohó. Aziya bicí bola zure uggwá Rohingya bái kessú hotá hoiyé, étolla bóli onoráre aññí zanaibólla sair. Táher bái, enol incállah añára sidá cúru goríyum. Aziya tarík óilde 8 tarík januwari 2026, aziya din óilde bicbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yían óilde Mogor midiyar mazé leikké dé motafe onoráre aññí hoiyum diya, buijjó niya? Endilla ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóroiya, yáto musolmanor hátiyar dóroiya farti ókkol asé, ítarar becá becí ektiviti ókkol soler Mongdur uttore, en hoiyére Mogor midiyar mazé leikké. Toi yar baade aró hoiyé dé, yá soledde zibá niki bosór asé eriya 2026, aijjó 6-7 din óiye dé eriya, buijjó né? Toi endilla riport motafe zibá niki ARSA, RSO, ítara ektif hísafe endilla nela gola gorór hoóde Bangladec ade Bormar bordari elakar mazé, en hoiyóre Mogor midiyaye lekér. Yar baade ehón tolodde hálot zibá asé dé asé, íbar zoriya endilla cóñço cóñço maramari ókkol ór afosor mazé, ehón tará loi diya Rohingyar hátiyar dóriya loiyóre Mog bagi loi ódde. RSO-r nam golai dileyó RSO hoóde íba ede cópponor mazé, ódde maincé cópponor mazé maramari goré hoódde. Itará de fottónor hotá bad do, cópponor dó no goré. Toi yar baade Mogor midiya ókkole tani anó RSO-re. Hári ekkán zari hon. Toi ítara aró hoiyé dé, hoóde yián to Disemboror 6 tarikor din, mani foóru eriya, buijjó né? Endilla ARSA-r bóle kessú membor ókkol, endilla ziyán niki Bongdula hoiyére asé dé asé, Mongdur mazé Bongdula fara hoóde endilla aró oinno oinno fara ókkol, ziín niki Mog bagir post ókkol, gáñthi ókkol asé dé asé. Endilla zaga ókkolor mazé mani ki nohó, mani ítara nela gola gorér, yar baade endilla aró endilla dóro gorí maramari ókkol soillé hoóde zana giyé ere. Buijjó niya, ziyán niki Bongdula de oinno oinno zaga mazé eri Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre, yáni already yián to ARSA-r torfóttu kessú hóbor nelai dile hoi faro, onorá lagatar maramari ókkol soledde, inor babote eçé Mogor midiyaye lekér dé. Toi yar baade aró uggwá mani awam pablike hoiyé dé bóle Mogor midiyare, hoóde ítara hoóde hon din bodin hoóde ektif hísafe asé hoóde, especially hoóde raitor thaimor mazé hon tará ARSA-r hotá hoóde. Yar baade aró hoóde ítara hoóde endilla uggwá rasta zodi bondó gorí den hoóde hoilé ítara oinno ar uggwá rasta baiyóre hoóde aiyé. Buijjó né? Foittó din hoóde endilla mani ítara aiyé táiye inor babote hoi baade aró hoóde endilla hoóde aziya yó hoóde endilla 20 zon hañsé hañsé ARSA-r membor ókkol hoóde nizamor mazé guribolla kucíc goijjíl hoóde Mog bagi guli maijjé ar hoóde ítara de aiyé goi en hoiyóre awam pablike zanaiyé hoiyóre Mogor midiyar mazé leikké. Yar baade aró hoóde goto guzori giyé dé januwari macór 4 tarikor din endilla hoggwá ARSA-r membor ókkole Mog bagir gáñthir mazé hámla goijjé hoiyé. Toi zibá niki hámla goijjé hoóde asé íba raitor thaimor mazé. Buijjó né, Bangladec ade Bormar bordar elakar mazé eriya. Toi yar baade endilla ziín niki maramari ókkol asé dé asé, ín foittó din maramari ókkol soler ehónor thaimor mazé. Toi ziín maramari ókkol soler dé asé, ínor zoriya hon taráttu hodún nuksan ódde yían añára konfirm hoi no fari. Lekin maramari lagatar soler en hoiyóre Mogor midiyare endilla maincé hoiyé hoiyóre zanaiyé, mani ARSA loiyóre Mog bagi loi soler dé. Yar baade aró hoiyé dé goto guzori giyé dé Disembor macór 31 tarikor din, ziyán niki Cóiconga Deileya Teiya hoi fara tara ziín niki asé dé asé, endilla farailla manúic ókkol ítarar sefti hefazotilla bóliyóre, yáni Mog bagittú tarálla bicí fet furedde Rohingya koumolla. Buijjó niya, Rohingya koumor janor, mani jan malor sefti lodduwa. Rohingya koumore farattú ARSA-r dore, hófor zoriya, ARSA-r hámlar zoriya, na oinno hefazoti zagar mazé loi giyé goi hoiyóre ín tinor babote yó lekédde dahá zar. Yar baade ehónor thaimor mazé endilla Mongdur mazé endilla mani ki nohó, ítarar lora sora zibá asé becá becí ektif hísafe dhoilla borilla soler. Yar baade ziín awam pablik ókkol asé hoóde ítara úñciyar gorí óre aza gorí en hoiyóre Mogor midiyar mazé lekér. Toi already Cóiconga Deileya hoiyóre fara ziín asé, íinoré Mog bagi ókkole bola zoriyóre bair gorí diyé dé nizor fara sariyóre, buijjó niya. Te ítara mani lebel lagaiyé dé, mani ARSAr hófor zoriya. Mog bagi ókkolóttu eén gorí ken Rohingya koumolla bóli óre fet furani faitté, e Mog bagi Mog terrorist ókkole e mozlum Rohingya koumore kotol am goijjé de endilla zalem ókkol iín. Buijjó né, Rohingyar maiyafuaindóre guri guri fuaindóre mari féladde, Rohingya koumore nak hotor mazé foittó din foittó din bola zuri gorédde Mog bagir mazé gólibolla bóliyore, Rohingya koumottú nak hotor mazé dóri dóri gunari lor, ó yián ó yián manúic ókkole ARSA loi baza asós, RSO loi baza asós, military loi baza asós, hoi hiyóre gorér, buijjó niya? Te hár zene bok, e hotágan confirm óiye de, Mogor media ye kobul no háile yó ítara maramari, kobi kobar hoóde maramari no, yá ítara nize baze hoódde ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre beci beci maramari ókkolor. Buijjó né, ítara maze maze RSO r nam de golai diye, RSO r nam golai dile onora hoi faro. RSO hoódde ítarar guli maze zor aiccé, bade guli maze gula nai, cób hono maze de maramari no gore ine. Házir ói añí tuáñrar bonnai gorí de no bái enol. Kessú maincé hoibá de tuáñra hoóde endilla uzain suzar forok gorí ki hotá hoór. Forok gorí hotá hoóidde na, aziya 40 bosór, 45 bosóror Rohingya koumor azadilla tuáñra ham gorór hoódde. Buijjó né, goródde ki asé, goijjóde ki asé honot. Étolla buli hoó za de, agor zodi waki tuáñra hoódde no, goródde no hoódde hoilé, ARSA zendilla Rohingya, tuáñra yó de zendilla Rohingya. Buijjó né, aziya añí nize ók, oinno hono ze hono uggwá Rohingya koum ók, tuáñrare híyanotor sáñte maincé saá, tuáñrare, tuáñrar bonnai ke goré, tuáñra bonnair layek de, tarifor layek no de étolla, no goródde koum loi bewafa goródde étolla. Hárikkán nozor bái enol, ehón dusara hóbor ziyán asé, yián óilo de. Aziyattú 5-6 bosór age Bangladec Rohingya refugee camp or maze ziniki Rohingya ókkol asé ehón, e thaimor maze yá asole de hálot íba no accíl. Ziniki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare nuwas no foré den hoilé nuwas ká no foré hoiyóre nuwasor dawot dito. Buijjó né, nicá biyari gorér, gaza biyari gorér, gaza ká bisor, nicá ká bisor en hoiyóre ítarare mani sói rastar maze aníbolla kucíc goijjíl, jomatot de feçáiye Rohingya koumore. Buijjó né, azadire keéngorí luwa foribó de, yiánor rasta cíkaiyé. E Rohingya íinore kessú gunda ókkol oinno oinno decóttu tákiyóre, só hañt zon mili miliyóre hoiyé de fúinno, tuáñra hoóde ki, tuáñrare hone banaiyé, tuáñrare kende, tuáñrare maribólla bóliyóre añára gunda tuli diyum, añára yó tuli di fari, en fari, en hoiyóre goijjé de deikkó né, tarár bái ain ó asé Bangladecór maze, ziniki gunda guridi goré de, nicá biyari goré de, baade dhoilla boroilla goré de, onora hoi faro. Tohón hobolla yián saidde, ítarattú aziya refugee camp or maincólla eéngorí ke fet furer, refugee camp or maincóre de aziyattú 5-6 bosór age ítara kessú goijjé de en nái. Buijjó niya? Tará gunda tuli di baade refugee camp or maze maramari óiye de dhoilla boroilla zaga ba zagar maze onora hoi faro. Buijjó né? Tará gorí baade goijjé de. Ar zero point or maze hon tará gora báiye de. Íin ó onora hoi faro, tarár zoriya óiye de mamala ókkol ín. Te aziya hotá yián hobolla saidde. Buijjó né? Nizor koumore maraibólla bóli de tuáñra gunda ókkolore gunda tuli diyóre kotola am gora baila. Buijjó né? Aziya e gunda ókkol ín táki goi de aziya ítara foittó din foittó din mozlum Rohingya koumore, gorib ganda maincór fuaindóre, beçiyaindóre, fuaindóre, bura burire dóri dóri aguwa gorí loi zaiyóre lak lak tiañ fuisá usul gorér. Aziya Rohingya koum na Bangladec tái farer, na honikka tái farer, dece bidece ói zargoi. Te tuáñra zodi eén Rohingya koum ola bóli tuáñrattú fet furani fáre den hoilé, endilla sinta táke den hoilé, nizor koumore maribólla bóli óre hátiyar tuli di failla, tuáñra hátiyar dórai di failla. Lekin Rohingya koumore dec sára, hók sára, azadi sára, kessú sára, Bormattú zaga ba zaga gorí félai de, zin Mog bagi adde military asé. Aziya zin niki Mog bagi Mog terrorist ókkol asé de asé, Borma óite 70 bosór age dóra plan program banai baade mozlum Rohingya koumore zulum gorédde, aziya foijjonto gorát asé de. Ítarare juab diyar hotá bad do, nizor koumore basaibólla bóliyóre tuáñra decór bútore hon hammán goródde asé. Nizor koumore de maribólla bóliyóre, nizor báiyainde ze tará niki nizor koumore sói rasta daháibolla bóliyóre kucíc goijjé de yar age. Buijjó né? Ze tará aziyattú 4-5-6 bosór age Bangladec Rohingya refugee camp or maze nicá biyari, gaza biyari, benuwazi, buijjó né? Natfa nasai nasai dhoilla borilla goittó de, íinore nosiyot gorí goríyóre, mani sói rasta maze aintó de. Buijjó né? Ítara zodi nosiyot no mane den hoddé hoilé, ó moloi sáb hé mosjidor maze de duwa betor bari hundor banglo berai berai, endilla gorí diyóre óile homossom kucíc goittó de. Aziya e Rohingya koum hon hálot ói giyé goi só, Bangladec Rohingya koumor maze ze Rohingya ókkol asé, buijjó né? Ítarar hálot zodi añí hoói den hoddé hoilé añí no hoiyúm tók goi, bicí maincóttu duk laibo. Bangladecor maze ki ki hálot ókkol soler de híin hár uggwá Rohingya koume hoi faro. Aziya zodi uitará ze thaimot kucíc goijjíl asé, ín zodi lagatar tákito, aziya Rohingya koumor bútore házar házar lak Rohingya moidanor maze zai ducmonoré tobá goríto, ducmon ókkolor, buijjó né, kerot do no, giyat do no táito Arkanor maze aziya. Buijjó né? Arekkán hotá óilde aziya ze hálot soledde asé Rohingya koum refugee camp or maze hondilla gumra de gunda de hañi dhoilla borilla, iín no tákito. Buijjó né? Te hér, íinoré de nizor koumoré de tobá gorí félailá, ó yar yó mara failá, no yar yó mara failá, dóra dile failá. Toi aziya nizor koumoré Mog Bormaye maredde, tobá goredde, íinoré basaibálla bóliyoré tuáñrattú goríbolla kessú nái. Buijjó né? Te hér, uggúa Rohingya bái iín aziya more tulí dóribolla bóliyoré hoiyé, honó uggúa honó fathile baade asé de endilla no. Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé aziyattú 4-5 bosór age hondilla accíl, ehón hondilla soledde, iín hoóidde añáre hoói baade tuáñráre sual goríbolla hoiyé de hétolla. Te hétolla bóli bazi ól, aijjó foijjonto hár uggúa Rohingya koumottú thaim asé, ettehad ó, ettefak ó, buijjó né, nizor koumolla zudi waki onorattú than asé de hoddé hoilé, buijjó né, online or mazé ham goijjúm, baade UN ore buzái buzái ham goijjúm, yáto Amerikare buzáiyum, buijjó né, Amerika zudi endilla adel óito bóliyoré, Amerikaye ki ki hálot ókkol gorédde, buijjó né, ehón soledde thaim mazé de dekór. Ham goríbolla bóliyoré, gundare zudi, dahaitore zudi, bilaire zudi fúana basa gorá de hoddé hoilé, honó hálotor mazé ham no. Buijjó né? Te hér aññí to lamba mesal dibolla no sainné, duniyaye hoói faro. Zaré bisar dito soódde asé, ze decór mazé ham goródde asé, ítara ki gorédde duniyar mazé hon hálot. Buijjó né? Hér cúkuriya bazi ól, hotá óilde hon yíana. Ítara decín aziya powerful de hétolla bóliyoré, ítara ziyán goríbo gorók goi, ítara hórafi gorédde, crime gorédde, duniyar kanun báñgedde, iín odde hosúr bon no dóre, duniyaye kessú goríbolla nái, duniyaye húm gorí zubane kessú hoibó, statement dibo, condemn goríbo, yían be. Lekin zattú power asé, tar be sole de ehón duniya yíanor mazé. Aziya Rohingya koum power nái de hétolla bóliyoré hálot endilla óiye. Rohingya koum ibá saádon hoilé beci powerful boni fare. For example hísabe moidanor mazé ehón zibá asé de asé, ítarattú aziya 4-5 bosór, 6 bosór age hondilla accíl, ehón hondilla banaiyé Allaye taráre. Buijjó né, sailé hár uggúa Rohingya koum aró endilla powerful óit fare. Aziya Mog bagi ókkolottu sissirani faitte de hétolla bóliyoré duniyare bisar der. Buijjó né? Mog bagi ókkole social media mazé drama gorér, moidanor mazé kessú gorí no farer. Buijjó né? Rohingya koumottú zudi uggúa bái zudi cóhid ódde hoddé hoiléyo, dezon dezon Mog bagire jahannamot foóñsai diyoré endilla goríyoré gorér. Aziya Mog bagi ókkole sissirani fari gorí. Hér bái nol, Allah añárar koumore hedayet douk, sóiyi rasta dahók. Buijjó né? Te aññí ziín hoiyí de asé hálot iín, onoráre aññí kessú Mogor media eleke din hoiyí, ar kessú Bangladecóttu Rohingya koumor hálot soledde iín uggúa bura murubbiye hóbor zanai more, iín onoráre zanai di. Assalamu alaikum.